Раԥхьа ҳара ҳаҭааит Очамчыра араион аҿы иҟоу араса ааӡарҭатә нхамҩа «Араса ӷәӷәа» ҳәа хьӡыс измоу. Уи напхгара азиуеит Беслан Кәарҷиа. Араҟа имаҷым аҽаҩра аазышьҭуа арасаҭрақәа. Дара сынтәа аспециалистцәа рабжьгарақәа инарықәыршәаны ирхәышәтәит. Ахәышәтәрагьы амоуп ахатәы ԥҟарақәа. Ԥшьынтәи ҳхәышәтәит, ҳалагеит апрель азын, 2-тәи маи азын, 3-тәи ииун азын, аҵыхәтәантәи ииуль азын иаҳхәышәтәит. Ахәышәтәрагьы иара аамҭа амоуп, иара ахәшәқәа ҽынла ашоура аныҟоу амч рымаӡам, уи азын асааҭ 9 рзын ахәылбыҽха уахынла ҳалалагон, ашьыжьынӡа асааҭ 7-нӡа ус ҳуан. Уаанӡа еиԥш уажәгьы Урыстәылатәи аспециалистцәа игәарҭон ирхәышәтәыз араса иҿырхуа аҽаҩра зеиԥшраз. Дара ражәақәа рыла, уи алҵшәақәа сынтәа ибзиоуп ҳәа азуҳәар алшоит. Беслан Кәарҷиа инхамҩаҿы 90% инарыцны иҭаргало аҽаҩра ахаҭабзиара ҳаракуп. Эффективность от предложенных мер по защите растений против болезней составляет где-то от 70 до 85% по тем осмотренным участкам, которые мы провели. Убри аан Анна Малыхина иазгәалҭеит, макьанагьы анхамҩаҿ ишыҟоу аҽаҩра ԥхасҭа зҭо ахәаҷақәа, аха ҳаԥхьаҟа арасаҭрақәа ишахәҭоу еиԥш ихәышәтәызар, дара акгьы рылшом. Араса аҿыхра анаҩс амра ицәҵаны ирҩатәуп ахаҭабзиара бжьымсырц азы. Арҭ аԥҟарақәа ирықәныҟәоит Беслан Кәарҷиа напхгара ззиуа анхамҩаҿы. Под солнцем он очень хорошо доходит в сушке. То есть не надо его снимать сырым, потому что в собранном виде тоже распространяются болезни. Те, которые есть, они тоже передаются другим орехам, это может испортить орех. Поэтому его надо целесообразно подсушить, очистить, собрать. Иҳәатәуп убасгьы ари анхамҩаҿ иҭаргало аҽаҩра адәаҿы ишьҭаҵаны иандырҩалак анаҩс, ҳаамҭазтәи атехнологиа рхы иархәаны ишгәылырхуа. Очамчыра араион Кәада ақыҭан инхо Альберт Кәарҷиа аспециалистцәа рабжьгарақәа инарықәыршәаны ихәышәтәуеит араса. Араҟа еиҭаҳау сынтәа хышықәса рхыҵит, аха ирҿалаз араса гәылҭәаан иҟоуп. Уи зыбзоуроу Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрреи Урыстәылатәи аспециалистцәеи рабжьгарақәеи имҩаԥгаз ахәышәтәрақәеи роуп. Практически нет пятнистости листьев, нет бактериальных заболеваний, нет монилиоза, монилиальной гнили. Всё, что можно сейчас показать как, наверное, недостаток технологий или мало мы проводили фунгицидных обработок, здесь осталось, идёт повторное заражение мучнистой росы на молодом приросте. А что надо делать? Ну, сейчас уже ничего. Мы готовим сейчас предложение по началу работы в зимний период с подбором фунгицидов. Конечно, эта работа не была бы настолько эффективной, если бы не было поддержки Министерства сельского хозяйства Республики Абхазия. Ӷәадатәи анхацәа ирҳәон сынтәа ирхәышәтәыз арасаҭрақәа аҽаҩра бзиа шаарышьҭыз. Фынтә ихәышәтәхьеит, ибзиоуп. Изымхәышәтәыз итәы ҽеим, аха изхәышәтәыз итәы бзиахоит. Ус ақыҭаҿы егьыс арасақәа змаз ирхәышәтәума Ӷәада? Изхәышәтәыз ауп, изымхәышәтәыз ауп. Абжаҩык ирхәышәтәит, абжаҩык ирзымхәышәтәит. Напыла ицәгьан ахәышәтәра, атрактор ахь ҳнеиуаз ара ихәышәтәит. Икәаԥӡа, ишәыла ибеит ишааз, икаԥсазгьы ихәаԥсам, ибаам, ибзиоуп. Арасаҭрақәа маҷымкәа имоуп Ҷлоу ақыҭан инхо Асҭамыр Ҵәыџьба. Иара ҵыԥхи ҵыԥхҵәеи аҽаҩра ҳәа акгьы изҭамгалеит, иҟаз ачымазара иахҟьаны. Сынтәа Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрреи Урыстәылатәи аспециалистцәеи рабжьгарақәа инарықәыршәаны, ҩынтә ихәышәтәит ԥшьынтә рҭыԥан. Какой плюс этого участка? Вы видите, что здесь абсолютно чисто, нет поросли, нет сорняка вокруг деревьев и между рядами. Орех хорошо проветривается, и минимальное количество болезней, которые, ну, здесь есть. Орех тёмный, у него достаточно элементов питания, поэтому деревья сильные и устойчивые по иммунитету. И вот здесь результат от того, что люди делали. Мы раскололи 100 орехов, 80% из них абсолютно здоровые, имеют ровное ядро, выполненное и тяжёлое на вес. Значит, здесь будет качество, здесь будет достаточно масел, микроэлементов, все вкусовые качества будут сохранены. То есть это высококачественный продукт. Ҷлоутәи анхаҩы Асҭамыр Тәыџьба иҭаацәеи иареи рџьабаа рацәоуп ауҭраҭыхи аԥсаатәи, арахә ааӡареи араса ааӡареи рус аҟны. Асҭамыр иҳәеит араса ахәышәтәра алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуа. Сынтәа ҳаӷьуп, ҳаӷьуп, хәшәқәакгьы ҳарҭан, егьи аминистр Амиран Какалиа ацхыраарақәа ҳаиҭоит, иҳаиҭеит, ҩынтә ҳхәышәтәит. Еиӷьуп, 70-75% рҟынӡа уи дақәгәыӷыртә иҟоуп. Араса аазрыхуа араионқәа ируакуп Гал. Абар сынтәа ҩышықәсоуп араҟа ачымазара иахҟьаны аҽаҩра ҭарымгалоижьҭеи, аха сынтәа аҳәынҭқарра анапхгара иҟарҵаз ацхыраара иабзоураны ихәышәтәын арасаҭрақәа. Урҭ ируакуп аҩадатәи Барҟьаԥ ақыҭан инхо Бижьан Убириа ирасаҭра. После 2 лет неурожайности я и население решил в этом году сделать максимум, чтобы урожай был нормальный. Государство помог в этом плане, дали вовремя лекарства для лечения. Урожай нормальный. И качество хорошее, и количество тоже жаловаться не стоит. Аԥшьаша аҽны Галтәи арасаҭрақәа гәарҭон Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәеи Урыстәылатәи аспециалистцәеи. Дара иазгәарҭеит сынтәа имҩаԥгаз ахәышәтәрақәа ирыбзоураны анхацәа имаҷымкәа аҽаҩра шҭаргало. Думали, предполагали, что эффективность будет отлично, если это будет процентов 60-70. На сегодняшний момент видим эффективность от 70 до 90%. Ҳзацәажәоз Галтәи анхацәа ирҳәон ироуа аҽаҩра иабзоураны рыбзазаратә проблемақәа рыӡбара шрылшо сынтәа. Уи дрыҵабыргит араион ахадара ахаҭарнакцәагьы. Абра аԥакә ачымазара иҟаз азыҳәан имҩаԥгаз аусқәа зегьы-зегьы ааидкыланы иуҳәозар, ҳара иҳамоуп иахьа узхәаԥшыша, узеигәырӷьаша ус, 80% иреиҳаны ҳара Гал араион иақәҳархеит араса сынтәа. Ҳажәлар, Гал араион иқәынхо ауааԥсыра иахьа аџьармыкьа аныҟоу амшқәа шәааир ижәбоит. Усҟан аџьармыкьа уалар 15-ҩык, 20-ҩык убозар, иахьа 100-ҩык, 200-ҩык ауааԥсыра зегьы ахәаахәҭра, аҭира, ргәырӷьаҵәа иҭабуп, идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп. Иахьа абри аус ицқьаны иавагылаз ауаа, аԥхьаӡа инаргыланы ҳҳәынҭқарра ахада, абри аус адҵа ӷәӷәа ҟаҵаны, аԥхьатәи авопрос ықәыргыланы иҟаиҵаз убри ауп, иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра аҩныҵҟа иҟоу арасаҭрақәа зегьы ашьақәгылара азыҳәан. Аԥсныҟа иаагоуп ирацәаны, иахьа уажәраанӡагьы абраҵәҟьа иҳамоуп, чымазарақәа ӷәӷәақәа иҟаз рыхьӡала ахәшәқәа рацәаны абра иаагоуп Аԥсны, ҳара Гал араион мацара иҳауз. 8-10 миллион рҟынӡа рыхә ҳара абра Гал араион иҳауит. Ҳара ԥшьынтәи ахәышәтәра мҩаԥаагеит, иҭоуп ҳәа расҳәоит еиҭахгьы аԥыза министр, ақыҭанхамҩа аминистр, уеидгылар иаҳзыҟамҵогьы ыҟаӡам. Иахьа иҭоуп ҳәа шәарҳәоит зегьы, иҭоуп ҳәа рарҳәоит зегьы, Гал араион иқәынхо ауааԥсыра зегьы ацхыраара иҟаҵоу азыҳәан. Аԥсны анапхгара иҟарҵаз афинанстә цхыраара анаҩс, иара убасгьы хәшәыла анхамҩақәеи анхацәеи реиқәыршәараҿы агуманитартә цхыраара ҟанаҵеит Урыстәыла, араҟа аус зуа аспециалистцәа алаҳамҵозар, иара убасгьы ацхыраара ҟарҵеит жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа. Иазгәаҭатәуп Аԥсны аиҳабыра ирыдыркылоз ақәҵара инақәыршәаны, сынтәа араса аҳәаанырцә изҭиуа рзы уаанӡа иҟаз ахәԥсы ахшәаара шаанкыло. Даур Инаԥшьба, Степан Мартиросиан, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.